Dice ella, era pava e ingenua. Y sigo siéndolo todavía. Siempre se ha pensado que el pavo es un animal pavo, pero a lo mejor no lo es. ¿Ustedes creen que es más listo el pavo que la gallina o más tonto? ¿El público ha venido? ¿Se sabe algo del público? Se han quedado muertos. ¿Qué decimos a la pregunta? Muy bien, muchas gracias, caballero. Ha sacado usted al pueblo de un bache muy gordo, muy gordo. Joder, estaban todos traspuestos ahí roncando, no se han enterado de nada. Bueno.